हेलो गाइज, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल विकास ब्लॉग्स। तो आज तो थंबनेल पे देखा ही हो, वीडियो बनने वाला है। माय बेस्ट फ्रेंड एक डॉग है, डॉग जो है वो उसके ऊपर बनने वाला है। तो देखते रहिए मेरा साथ, चलो। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. तो गाइज मेरा बेस्ट फ्रेंड आ रहा है, देखो। रहा मुख रहा। तो मुझे ढूंढते ढूंढते पीछे पीछे आ गया वो लोग। मुझ पिछफाले घुसी है शौक इमान इंटरेस्ट। ऐसे जानवर को सभी खिलाना चाहिए, सब लोग खिलाना। उन लोग को कौन खिलाएगा? आप लोग नहीं खिलाओगे तो। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत आनंद मिलता है जीवन में ऐसा करने से। बहुत ही ब्यूटीफुल है ये सब। तो देखो कैसे खा रहा है। तो कल रात को भी वो लोग आया, जब मैं बुलाया था उन लोग को रात को आना, तो रात में सही से वो आ गया। গম পাইছে না মই কি কৈ আছো? তো চাই থাকক এনেকুৱা ইণ্টাৰেষ্টিং ভিডিঅ' মোৰ চেনেলত। তো সকলোৱে মোক ছাপোৰ্ট কৰিব, ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব মোৰ চেনেলটো যদি ভাল লাগে। तो लेट्स गो। कौन खिलाएगा? आप लोग नहीं खिलाओगे तो। ऐसे मेरा साथ घूमता है, बहुत अच्छा लगता है, बहुत फीलिंग बढ़िया है ये। हाँ, हर दिन आना। हाँ, तो ये मेरा घर आज यार पहली बार आया है, इसलिए मैं आज ब्लॉग बना दिया। मेरे घर में पहली बार आया है। लव एनिमल्स। तो सब बोलो जय श्री राम। दोस्तों कैसा लगा मेरा ब्लॉग? तो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक करना। तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो मेरा चैनल पे पाने के लिए तो সকলোৱে কওঁ মোৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব। জয় অসম, জয় হিন্দ, জয় ভাৰত। কি লাগে? কি লাগে? হেল্ল' কি লাগে? कैसे आ गया ये?